والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, meneruskan pengajian tadabbur akan ayat-ayat Al-Quran, mengkaji dan juga mendalami isi kandungannya. Moga-moga dengan pengajian penghayatan akan tafsirul Quran, Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semua ahli Al-Quran yang mendapat kabar gembira daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh. Orang yang dia ahli dalam Al-Quran, maka dia adalah orang yang dekat, yang rapat dengan Allah Subhanahu wa taala, maksudnya yang memiliki ma'rifah kepada Allah. Meneruskan setelah kita selesai menghadapkan surat Al-Hujurat, kita teruskan dengan surat Az-Zariyat. Karena surat Qaf, yaitu selepas surat Al-Hujurat, kita sudah bahaskan di Madrasah Tazkiyah. Boleh follow pengajian tafsir surat Qaf, walaupun melalui online setiap hari, insyaAllah. Dalam surat Az-Zariyat ini, surat ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di Mekah atau sebelum hijrahnya Rasulullah. Maka surat ini dinamakan surat Makkiyah. Surat ini ikut urutan surat-surat dalam Al-Quran yang jumlahnya 114 surat. Ianya adalah merupakan surat yang ke-51 daripada 114 surat. Jumlah ayat surat Az-Zariyat ada 60 ayat. Di dalam ilmu ulumul Quran ada dibahaskan ilmu alat akan Al-Quranul Karim. Ilmu alat yaitu kalau di dalam ilmu hadis itu ada namanya ilmu mustalah hadis, dalam Quran ada ilmu namanya ulumul Quran. Mengkaji surat ayat-ayat dalam Quran itu ada nasikh dan mansukhnya, muqayyad dan mutlaknya, kemudian khas dan amnya, kemudian munasabah surat dengan suratnya, munasabah ayat dengan ayatnya, menterjemahkan Al-Quran itu macam mana. Jadi itu ilmu alat dalam Al-Quranul Karim. Diturunkan ayat ini termasuk sebab nuzulnya. Diturunkan surat Az-Zariyat ada beberapa sebab. Di antaranya adalah memberikan jawaban kepada orang-orang yang mengingkari berlakunya hari kebangkitan, karena dianggap kematian sebagai penghujung dari segala kehidupan dan tiada hari kebangkitan. Karena dianggap sudah rapuh jadi tulang dan tidak wujud lagi, macam mana boleh balik lagi itu manusia dan boleh hidup kembali? Yang sekian ribu tahun sudah mati, macam mana nak balik lagi? So yastab'id, menganggap hal itu jauh dan mustahil berlaku. Maka dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala keraguan-raguan mereka dalam surat Az-Zariyat. Ada juga yang mengatakan bahawa surat Az-Zariyat ini turun disebabkan oleh kerana ingin memuji satu kaum yang suka bangun malam, qiyamul lail. Karena dalam surat ini juga bercerita tentang orang-orang yang bangun malam. Maka apapun yang menjadi sebab akan turunnya surat Az-Zariyat, ianya boleh salah satu daripada keduanya, atau boleh kedua-duanya serentak, atau dengan sebab-sebab yang lain di mana ayat ini turun memberikan jawaban kepada hal-hal yang berlaku. Kadang-kadang perkara yang saya sebutkan tadi berlaku serentak. Turun ayat ini atau surat ini menjawab secara keseluruhan. Surat ini diberi nama surat Az-Zariyat, dan kalimat Az-Zariyat satu-satunya
atau hanya ada dalam Al-Quran sekali saja sebutan Az-Zariyat dalam surat ini. Dan tidak terulang di surat-surat yang lain. Dan di ayat-ayat yang lain. Selalunya ayat atau kalimat dalam Quran banyak diulang di beberapa surat. Tetapi untuk surat Az-Zariyat atau kalimat Az-Zariyat hanya ada sekali sebutan kalimat itu dalam Al-Quran. Oleh sebab itu surat Az-Zariyat diberi nama surat Az-Zariyat karena tak ada lagi sebutan Az-Zariyat pada seluruh Al-Quran Al-Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadh-dhariyati dharwa falhamilati wiqra faljariyati yusra falmuqassimati amra innama tu'aduna lasadiq wa inna ad-dina lawaqi'. Az-Zariyat, waw di sini waw waw qasam, waw sumpah. Wadh-dhariyati dharwa, demi Az-Zariyat. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah pernah satu hari di atas mimbarnya beliau mengatakan kepada para jemaah, demi Allah tidak ada seorang pun daripada kamu hari ini yang bertanya kepada aku apapun pertanyaannya melainkan aku jawab. Cabaran ini ingin memberitahukan beberapa hal. Yang pertama, luasnya ilmu beliau sehingga dicabar. Siapa nak tanya silahkan. Sampai dikatakan saluni qabla an tafqiduni. Tanyalah pada aku sebelum kamu kehilangan aku, kata beliau. Luasnya ilmu beliau. Saluni qabla an tafqiduni. Yang kedua, hirs, kesungguhan beliau untuk menyampaikan ilmu dan kesungguhan beliau untuk menjadikan orang-orang punya ilmu. Sehingga beliau ingin sampaikan, ingin tumpahkan ilmu itu. Beliau pernah mengatakan, inna hahuna la'uluman jamma. Dalam dado ini banyak ilmu. Kalau ada bekas yang boleh nak tampung ilmu ini, aku tumpahkan itu ilmu kepadanya. Oleh hada dikatakan, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Saya ini kotanya ilmu. Ali pintunya. Merujuk kepada Ali bin Abi Thalib. Kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, seburuk-buruk tempat kalau di situ tidak ada Abul Hasan. Merujuk kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Setiap ada hal pada pemerintahan Sayyidina Umar, orang yang akan menjadi rujukan utama oleh beliau Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Oleh sebab itu dia mengatakan, kalau ada satu tempat di mana tidak ada Ali bin Abi Thalib di situ, tak ada faedahnya tempat itu. Maksudnya kepentingan orang kepada ilmunya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Faham dong? Kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang menjadi rujukan utama kepada Sayyidina Ali dalam ilmunya sejak daripada kecil lagi, dan Sayyidina Ali menjadi orang lelaki kanak-kanak pertama yang menjadi saksi turunnya wahyu kepada baginda Rasulullah. Terdidik di rumah Rasulullah sejak sebelum Nabi menjadi Nabi lagi. Jadi beliau adalah orang yang banyak mengetahui tentang kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali pernah ditanya, adakah Rasulullah memberikan satu keistimewaan kepada kamu wahai ahlul bait? Katanya tidak ada, kecuali ada beberapa hal, 3. Di antara daripada 3 itu pemahaman kepada Al-Quranul Karim. Dan itu yang paling berharga. Mana ada yang lebih berharga daripada paham akan Al-Quranul Karim? Lautan yang tak mempunyai sempadan. Demikian kata beliau, pemahaman di dalam Al-Quran Al-Karim. Oleh sebab itu, hampir keseluruhan sahabat di masa hidupnya Sayyidina Ali akan rujuk kepada beliau. Beliau mengatakan, bertanyalah kepada aku apa saja yang kamu ingin tanyakan. Maka seorang bertanya, apakah arti Az-Zariyat?
Beliau mengatakan ar-riyah, angin. Wadh-dhariyati dharwa, demi angin yang berhembus dengan lembut. Falhamilati wiqra, beliau juga ditanya, apakah al-hamilat? Al-hamilat katanya as-sahab, awan. Kemudian fal-jariyat, apakah arti al-jariyat? Katanya as-sufun, perahu atau kapal laut. Fal-muqassimat, kalau muqassimat apa? Katanya malaikat. Beliau mengatakan, tidaklah aku menjawab kepada engkau hal ini, melainkan aku mendengar daripada Rasulullah SAW makna daripada kalimat-kalimat tadi. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala bersumpah demi makhluk-makhluknya. Yang pertama angin, yang kedua awan, yang ketiga perahu atau kapal laut, yang keempat malaikat. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala bila bersumpah demi makhluknya ingin memberitahukan dua hal penting. Yang pertama, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan makhluk yang digunakan oleh Allah sebagai sumpah. Tentunya makhluk itu adalah makhluk yang mempunyai banyak faedah, manfaat dan juga hebat. Yang kedua, ingin memberitahukan makhluk yang dipilih oleh Allah sebagai sumpahan itu memberi manfaat kepada manusia, sehingga Allah menampakkan kepada manusia dengan bersumpah demi makhluk yang agung dan hebat itu untuk menunjukkan betapa banyak nikmat yang Allah beri kepada manusia melalui makhluk yang dipilih oleh Allah untuk dijadikan sumpahan. Jadi dengan demikian kita memahami dua hal penting pada sumpahan Allah Subhanahu wa taala, yaitu memahami nama Allah Al-Qadir yang maha kuasa untuk menciptakan makhluk yang hebat, yang tidak ditandingi kekuasaannya dengan mana-mana yang berkuasa daripada kalangan makhluk untuk boleh menciptakan apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada makhluk yang dijadikan sumpah oleh Allah. Yang kedua, betapa besar nikmat Allah yang diberikan kepada manusia dengan namanya Al-Mun'im, yang maha memberi nikmat, dengan namanya Al-Wahhab, yang maha memberi, dengan namanya Al-Mu'ti, dengan namanya Al-Mannan. Kesemua nama-nama itu adalah tajalli, penampakan nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada makhluknya melalui makhluk-makhluk yang lain yang diletakkan oleh Allah pada makhluk itu faedah yang dimanfaatkan oleh manusia. Kadang makhluk itu tak ambil manfaat untuk dirinya, tapi manusia confirm ambil manfaat. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala bersumpah demi angin. Dan kalau kita melihat fungsi daripada angin, makanya disebutkan di sini fal wadh-dhariyat, demi angin-angin, anginnya banyak. Kemudian fal hamilat, demi awan-awan, awannya pun banyak. Kemudian fal jariyat, demi kapal atau perahu-perahu, perahu pun banyak. Banyak di sini yang menggunakan laut sebagai laluan. Fal muqassimat, malaikat pun juga banyak. Pada banyaknya makhluk yang dijadikan oleh Allah sebagai sumpah, dan itu jumlahnya banyak dan makhluk itu hebat, itulah nama Allah nampak yang maha kuasa. Sudahlah satu saja daripada makhluk ini sudah hebat, apatah lagi banyak. Kalau sesuatu itu satu saja hebat, sudah luar biasa orang yang membikinnya. Kalau banyak, lagi luar biasa orangnya. Itu kalau pada buatan manusia. Kalau pada buatan Allah, siapa yang manusia boleh bikin angin? Tidak ada. Yang ada kipas angin.
Itu bukan manusia cipta angin, dia cipta elektrik, dalamnya kasih kipas pusing-pusing, ambil angin yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan ini dikumpulkan. Bukan dia cipta angin. Paham dong? Wadzariyat. Angin ini macam-macam faidahnya. Angin mempunyai kekuatan energi pada elektrik pun digunakan. Itu apa namanya yang pusing itu kan macam kipas yang untuk keluarkan tenaga, untuk air pun juga. Apa yang menggerakkan kipas untuk berpusing macam di mana itu di Belanda itu kan dipakai juga di kalangan sini. Angin yang dapat untung bukan anginnya hanya taat saja kepada Allah Subhanahu wa taala untuk bergerak. Manusia yang dapat manfaat. Angin berhembus untuk membawa itu layar pada kapal. Enggak ada bergerak. Manfaatnya manusia. Angin yang namanya lawaqih. Lawaqih ini angin yang membiakkan. Sehingga dengan hembusan angin yang membiakkan berlaku perkawinan pada tumbuh-tumbuhan sehingga membuahkan dengan macam-macam tumbuhan. Angin yang berhembus menggiring awan sehingga awan itu tertumpuk menjadi satu dan turun hujan yang lebih manfaat juga manusia, binatang. Banyak sekali manfaat pada angin. Sudahlah ciptaan angin itu luar biasa. Itu penampakan nama Allah Al-Qadir yang Maha Kuasa, dan angin memberikan manfaat kepada manusia, penampakan Allah Subhanahu wa taala pada namanya Al-Mun'im yang Maha memberi nikmat. Faham? Fadzariyati darwa. Di samping lagi di samping lagi angin yang berupa azab kepada kaum umat yang terdahulu yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, dihantarkan angin. Jadi angin, ada angin nikmat, ada angin musibah. Maha kuasa Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan angin, yang angin itu pun juga ikut apa kata Allah. Berhembus sebagai nikmat, dia pun ikut apa kata Allah. Diciptakan untuk menghukum, maka akan menghukum pada siapa yang diperintahkan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada angin puting beliung. Ya kan, tengok macam mana dahsyatnya angin itu berpusing kan? Faham dong? Bila tengok itu dahsyat, maha kuasa dan maha hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Apa coba kita masuk dalam angin itu? Apa ada macam ada yang menggerakkan engine ke? Subhanallah. Dia pun hanya patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi kekuasaan kepada Nabi Sulaiman untuk punya angin sebagai transport. Nak pergi mana-mana panggil angin saja. Paham tuh? Kapal terbang itu boleh terbang apa kalau bukan ikut angin? Kita naik kapal terbang, ternyata sampai destinasinya lebih awal. Iya Beb, tadi di atas anginnya laju sikit, jadi dorong itu kapal terbang ke depan jadi sampai boleh awal. Subhanallah. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala menampakkan keagungan dan kehebatannya. Wadzariyati darwa, falhamilati wiqra. Demi awan, hamilat. Awan ini ada macam-macam kalau istilahkan dalam ilmu sains sekarang ya, macam komtumuska apa macam-macam itu nama awan. Tak dapat nak sebutkan, susah nak sebutkan. Tapi intinya dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menceritakan macam-macam awan. Ada awan tipis, ada awan tebal. Pada penampakan awan itu di atas macam-macam bentuk. Kita pun kadang-kadang nampak awan berbentuk begini, berbentuk begitu. Walaupun kadang-kadang yang mistik pun juga dibikin-bikin nampak macam ada tulisan ke apa semua, kadang-kadang dibikin juga walaupun tak betul. Tapi berbentuknya awan di atas itu memang macam-macam. Kadang-kadang macam nampak dalam wujud-wujud tertentu. Siapa yang membentuk awan supaya berbentuk seperti itu? Siapa yang boleh menampakkan bertumpuknya awan itu seperti itu tak bergerak? Siapa yang suruh betapa awan itu di situ bukan di sini? Al-hamilati wiqra. Al-hamilat awan yang membawa. Membawa apa awan di sini? Membawa air. Macam mana awan tu nampak asap macam tu? Boleh ada air yang kalau turun ke bumi, ya Allah. Imma nikmat wa imma musibah. Nikmat
tumbuh-tumbuhan boleh tumbuh, manusia boleh ambil manfaat, musibah boleh banjir. Daripada awan yang sama. Ya kan? Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang umat Nabi Nuh. Ya kan? Apa kata itu? Fajjarna al-ardha uyuna faltaqal ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Eis qablu? Kadzabat qablahum qaumun nuh fakadzabu 'abdana wa qalu majnun wasdujir fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir fafatahna abwabas sama'i bima'in munhamir. Kami buka pintu langit. Maksudnya awan itulah dengan banyaknya air, tumpah air itu. Bima'in munhamir, dengan air yang tumpah banyak. Sehingga daripada atas turun air, daripada bawah keluar air. Paham dong? Air itu bukan hanya turun di satu tempat saja. Bumi ini digenangi dengan air. Karena turunnya daripada atas dan keluarnya daripada bawah. Daripada mana air itu datang? Subhanallah. Paham dong? Awan ini mendapat perintah turun di sini, jangan turun di sini. Awan pun ikut. Kadang-kadang awan tumpuk pun juga ada bawa air, tapi tak turun. Siapa bagi arahan kepada awan untuk kumpul di sini, turun di sini, jangan di sini yang tumpuk, tapi tak turun juga sama sekali. Allah Subhanahu wa taala yang kontrol segala-galanya. Itu awan bukan turun hujan kan ikut suka-suka dia. Makanya digunakan di sini oleh Allah falhamilat. Awan yang membawa air. Siapa yang beri kuasa kepada awan untuk sedut air daripada bumi, disimpan di atas situ, ditumpuk. Kalau pesawat lewat pun juga di situ, hanya renyah-renyah sedikit je. Bukan hujan turun itu seperti mana turun di bumi. Ais yang ada di atas kecil-kecil macam tu, tidak mengganggu kepada laluan, tapi di bumi, semua kena hujan, basah. Air boleh sungai boleh full. Subhanallah. Falhamilati wiqra. Allah bersumpah demi awan yang membawa air. Berbicara tentang ini kan kalau dilihat dari aspek sainsnya, kan berbicara tentang proses bagaimana air itu boleh tertumpuk di awan situ. Quran pun berbicara tentang sains. Fal jariyati yusra, dan demi perahu. Al-yusra yang berjalan dengan mudah. Sehingga pada ciptaan Allah Subhanahu wa taala dibentukkan wujud perahu itu macam mana supaya tak tenggelam kalau berjalan di atas air. Kemudian pada air itu ada ombak yang boleh menggerakkan kepada perahu itu, dijadikan angin oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga layar pada perahu itu boleh dipusing sana pusing sini untuk memanfaatkan gerakan angin supaya manusia sampai kepada destinasinya. Allah bersumpah demi perahu, dan semua ini adalah bahagian daripada manfaat yang didapat oleh manusia. Nampak nama Allah yang maha memberi nikmat kepada manusia. Artinya bila nak bersyukur, bila nak beriman. Faham dong? Gali letakkan oleh Allah Subhanahu wa taala perahu, kemudian angin, kemudian awan, kemudian malaikat. Yani perahu itu manusia yang drive. Paham dong? Angin itu yang membawa hembusan yang diambil manfaat oleh manusia. Di atas angin itu awan, di atas awan malaikat. Semuanya dikawal oleh Allah Subhanahu wa taala. Fal muqassimati amra, demi malaikat yang mengagihkan, memberikan, membahagikan apa-apa tugasannya diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka, baik itu malaikat yang bertugas untuk menjaga, baik itu malaikat yang bertugas untuk memastikan rezeki sampai ke manusia. Tugasan-tugasan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada malaikat, barulah Allah memberitahukan. Berapa kali sumpah?
Satu, dua, tiga. Demi angin, awan, perahu, malaikat. Barulah Allah ingin memberitahukan dengan 4 sumpah ini, innama tu'aduna lasadiq. Sesungguhnya apa yang dijanjikan kepada kamu hari kebangkitan, hari kiamat, lasadiq, adalah perkara yang benar. Mereka yang mendustakan, mereka yang tidak benar. Rasulullah yang memberitahukan akan ada hari kebangkitan, dia yang benar. Berita yang disampaikan benar. Dengan demikian ketika Allah berfirman dengan firman ini dengan mengatakan hari kebangkitan itu benar, bukan hanya menjawab kepada yang mengingkari hari kebangkitan, justru membenarkan apa yang dikata oleh Rasulullah bahwa hari kebangkitan pasti akan terjadi disebabkan oleh karena Allah yang membenarkan. Innama tu'aduna lasadiq, yang apa yang dijanjikan kepada kamu hari kebangkitan itu adalah hal yang benar. Wa innad dina lawaqi', dan sesungguhnya hisab itu adalah perkara yang pasti akan terjadi. Karena mereka juga mengingkari hisab, Nabi memberitahukan hari kiamat pasti akan terjadi. Setelah hari kiamat terjadi itu manusia akan dihisab. Mereka menafikan hisab, mereka menafikan hari kebangkitan. Tak ada itu hari kebangkitan, tak ada itu hisab. Allah menjawab hari kebangkitan pasti akan terjadi, hari pertanggungjawaban atau hisab pun juga terjadi. Kalimat ad-din adalah al-hisab. Oleh sebab itu dikatakan dalam surat Al-Fatihah, Maliki Yaumiddin, yang maha memiliki hari pembalasan, hari hisab, hari pertanggungjawaban. Wa inna ad-dina lawaqi', sesungguhnya pertanggungjawaban atau hisab itu pasti akan terjadi. Was-sama'i dzatil hubuk, demi langit yang memiliki al-hubuk. Al-hubuk diartikan yang pertama asyiddah, gagah. Semua yang ada di angkasa ini, di alam maya ini, di bawahnya langit. Di atas langit kehidupan yang berbeza sekali dengan apa yang ada di dunia. Atau yang ada di atmosfer ini. Di bawah langit sampai kalau bumi, kalau ada lagi di bawah bumi. Makhluk-makhluk yang lain, planet-planet yang lain. Semua dibumbungi oleh langit. Macam mana kita nak membaca luasnya angkasa ini kan? Allah, nak ikut matematik mana? Nak ikut kapasiti mana? Bumi saja dibandingkan dengan matahari berapa besarnya? Matahari dibandingkan dengan planet yang lebih besar lagi daripada matahari berapa besarnya? Semua di bawahnya langit. Jadi langit ini adalah makhluk yang dilihat oleh penduduk bumi yang paling hebat, yang paling besar. Karena sebatas mata manusia boleh melihat adalah langit. Walaupun tak tahu berapa jaraknya, tapi nampak biru. Paham dong? Qal was-sama'i dzatul hubuk. Yang kedua al-hubuk artinya at-tara'iq. Ada laluan pada langit, ada jalan. Macam mana di dunia ada jalan, lautan ada jalan, sungai ada jalan, langit pun ada jalan. Paham dong? Ada laluan malaikat untuk lalu itu ada jalannya. Baginda Rasulullah Isra Mi'raj ada jalannya. Tapi kita tak nampak. Yang ketiga tafsiran Sayyidina Abdullah bin Abbas, was-sama'i dzatil hubuk, demi langit yang sangat indah dengan hiasan bintangnya, atau kalau lagi bersih awan nih kan, cuaca lagi bagus, tengok langit biru, ya salam. Was-sama'i dzatil hubuk, demi langit yang penuh dengan keindahan. Siapa yang ciptakan langit? Siapa yang bagi keindahan pada langit? Faham dong? Qal was-sama'i dzatil hubuk, demi langit yang penuh dengan keindahan. Innakum lafi qaulin mukhtalif, sesungguhnya kamu berada dalam perkataan yang berbeza-beza. Ada yang beriman kepada Rasulullah dan membenarkan, ada yang mendustakan Rasulullah dan tidak mahu beriman. Pembicaraan kamu tentang Rasul berbeda-beda, bermacam-macam. Kata Allah Subhanahu wa taala, yu'faku man
anhum man ufik. Siapa yang tak percaya, siapa yang mendustakan, dia telah termasuk golongan orang yang mendustakan dirinya sendiri, tak peduli. Tak mau beriman, Anda sendiri yang akan tanggung perbuatan tidak mau beriman. Yufaku anhum man ufik. Akan disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa akan disesatkan dengan tidak mau beriman? Pilihannya sendiri. Qutilal kharrasun. Celaka orang yang mendustakan. Celaka orang yang meragukan. Al-kharrasun, pendusta, yang meragukan kebenaran yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Kata Allah, qutila. Qutila secara bahasa ini artinya dibunuh. Maksudnya binasa. Qutilal insanu ma akfarah. Celaka manusia, apa yang menyebabkan mereka itu kufur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bukti-bukti yang jelas keberadaan Allah. Qutilal kharrasun alladzina hum fi ghamratin sahun, yang mereka berada dalam keadaan kelalaian. Yas'aluna ayyana yaumuddin, mereka bertanya, apa itu hari pembalasan? Apa itu hari kiamat? Pertanyaan untuk mengolok-olok. Pertanyaan untuk memperli, pertanyaan untuk menunjukkan tidak mahu beriman. Yas'aluna ayyana yaumuddin, apa itu hari kiamat? Bukan pertanyaan yang betul, tapi pertanyaan yang mengolok-olok. Dijawab, yaumahum 'alan nari yuftanun. Hari kiamat itu katanya kamu tanya adalah hari di mana kamu akan dimasukkan dalam neraka. Nah, terus bagi cash macam itu. Pertanyaannya mengolok-olok. Tanya, apa itu hari kiamat? Hari kiamat adalah hari kamu akan dicampakkan dalam neraka. Nah, terus macam itu. Macam itu Abu Lahab atau Abu Jahal datang kepada Rasulullah bawa tulang bangkai. Ya Muhammad, adakah kamu mendakwa Tuhan kamu mengatakan tulang nanti di hari kiamat akan dibangkitkan? Diambil tulang itu tunjuk dan diremas macam ni. Nak tunjuk degil. Ini dah hancur dah, nak dibangkit ke? Macam tu. Katanya Allah akan bangkitkan kamu dan Allah akan masukkan kamu neraka. Sebab yang dicabar adalah Allah Subhanahu wa taala. Yaumahum 'alan nari yuftanun, sudah masuk dalam neraka, dzuqu fitnatakum hadzal ladzi kuntum bihi tastajilun. Rasakan ini neraka yang dahulu kamu telah mendustakan, yang kamu mengolok-olok, yang kamu tergesa-gesa mengatakan kepada Rasulullah, kalau hari kiamat itu ada, kalau neraka itu ada, coba matikan saya, masukkan saya dalam neraka. Dia kata macam tu. Sa'ala sa'ilun bi'adzabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allah dzil ma'arij. Tanya minta, ya subhanallah, peliknya kan. Mintalah rahmat, mintalah petunjuk, minta azab, la haula wala quwwata illa billah. Dzuqu fitnatakum hadzal ladzi kuntum bihi tastajilun. Ini golongan orang-orang yang ingkar. Setelah diceritakan golongan orang-orang yang ingkar, Allah Subhanahu wa taala menceritakan golongan orang-orang yang beriman dan bertakwa. Supaya seimbang. Tidak hanya diceritakan tentang orang-orang diazab sehingga yang baca Qur'annya mendengar takut. Kalau ceritakan orang-orang bertakwa dan masuk surga, maka dia pun terpanggil untuk menjadi golongan tersebut. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa, yang beriman kepada Allah, yang melaksanakan perintahnya Allah, yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah, fi jannat, berada dalam syurga-syurga, wa uyun, yang mengalir mata air di dalam syurga. Syurga itu diberi nama jannah. Daripada kata jannah, jannah itu sesuatu yang tersembunyi. Oleh sebab itu jin diberi nama jin karena tidak nampak. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Dan Allah menciptakan al-jan, jin yang pertama. Min marijin min nar, daripada percikan api. Walaupun dicipta daripada api, tak nampak kita. Oleh sebab itu diberi nama al-jin. Jannah, syurga, diberi nama jannah dengan dua sebab. Yang pertama,
Salah satu makna jannah itu adalah tersembunyi, karena tidak ada sesiapa yang dapat membayangkan bagaimana keindahan surga itu. Keindahannya sangat tersembunyi, maka diberi nama jannah. Jannah juga diberi nama jannah yang artinya kebun, karena dalam surga itu banyak kebun dan juga taman. Oleh hada, di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda melalui perbualan beliau dengan Nabi Ibrahim, mengatakan, wahai Muhammad, sampaikan salam aku kepada kaum kamu, beritahukan kepada mereka kalau surga ini tanahnya subur dan tanamannya adalah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dalam riwayat yang lain, tanaman di surga itu adalah la haula wala quwata illa billah. Faham dong, bermakna di surga ada tanaman. Ada pokok di surga namanya pokok tuba. Itu pokok rindang. Orang kalau berjalan di bawah rindangnya pokok tuba 100 tahun itu macam itu perjalanannya 100 tahun. Rindangnya pokok itu kan. Perjalanan 100 tahun ikut kiraan dunia. Sepanjang umur dia sampai 100 tahun di dunia berjalan di bawah rindangnya pokok tuh. Itu baru satu pokok. Baru satu daun. Berapa banyak pokok. Dan betapa besar luasnya itu surga kalau satu saja 100 tahun perjalanan di dunia. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Akhirina ma atahum rabbuhum. Mereka berada dalam surga ini mengambil, menerima apa yang diberikan kepada mereka oleh Tuhan mereka. Sesungguhnya mereka dahulu, yakni penghuni surga muttaqin tadi, dahulu di dunia kanu qabla dzalika muhsinin, termasuk daripada golongan orang-orang muhsinin, orang-orang berbuat ihsan. Apa ihsan yang mereka lakukan? Di antaranya kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Mereka kalau di waktu malam sedikit sekali tidurnya. Tapi bukan tengok bola sepak atau piala dunia. Qalilan minal laili ma yahja'un, qiyamul lail. Bangun malam, munajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Sahih Muslim disebutkan oleh Nabi SAW, yanzilu rabbuna, Tuhan kami turun mendekat kepada hamba-hambanya pada 1/3 malam terakhir. Jika malam ini boleh dibagi 3, mulai dari terbenam matahari sampai terbit fajar, bagi 3. Maka pada bahagian 1/3 terakhir itu Tuhan mendekatkan diri kepada manusia pada langit yang dekat dengan dunia, dengan bumi. Berbicara tentang turun atau naik ini tidaklah seperti mana kita bayangkan kalau itu dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, karena Allah tidak sama dengan manusia. Bayangan kita kalau naik berarti daripada bawah, kalau turun berarti daripada atas. Kalau begitu ada atas, ada bawah bagi manusia. Itu tidak berlaku kepada Allah Subhanahu wa taala, karena atas dan bawah makhluk. Kalau turun itu diartikan daripada atas, bermakna ada tempat di atas pada Allah dan turun ke bawah ke bumi. Kalau begitu tempat Allah di atas jadi kosong. Macam mana Tuhan boleh kosong tempat di atas? Kalau di atas kosong, siapa yang jaga di atas nanti? Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah tidak sama dengan makhluknya. Maksudnya pada mendekat turun ini adalah ingin memberitahukan betapa Allah Subhanahu wa taala membuka selebar-lebarnya kepada manusia untuk mengadu kepada Allah. Seperti mana kalau ada orang mendekat kepada orang lain untuk orang itu bercakap sehingga didekati. Apa kamu nak cakap? Kiasannya itu begitu.
untuk mendengarkan keluhan daripada orang sehingga orang lain mendekati kepada dia untuk mengeluh. Demikian perumpamaan Allah untuk mendengar keluhan hambanya pada 1/3 malam terakhir. Hal min mustaghfir fa'aghfirlah. Ada di antara kamu yang ingin minta ampun untuk aku ampunkan. Hal min dhi hajatin fa'aqdi hajatah. Ada di antara kamu yang ada hajat untuk aku tunaikan hajatnya. Ada di antara kamu yang ingin berdoa untuk aku kabulkan doanya. Wa dzalika kulla lailah, dan itu adalah setiap malam. Ba'dul arifin mengatakan alangkah malunya manusia ini kalau dijemput oleh Allah tidak datang. Itu kan jemputan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Adakah di antara kamu yang ingin ada hajat kepada aku? Nah, itu seruan daripada Allah 1/3 malam terakhir. Maknanya dia, Allah Subhanahu wa taala menunggu orang-orang mengeluh, meminta, merayu, mohon ampun. Lah kalau Allah buka seperti itu, kemudian yang dipanggil tidur. Paham dong? Oleh hada ba'dul arifin mengatakan tidak ada yang membuat aku susah ini kecuali terbitnya fajar. Kalau terbit fajar ay susah aku. Pasal apa? Seronok kalau malam dia bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang semua tidur, tak ada orang telepon, nak sembang-sembang, nak chat pun tak ada. Faham dong? Sibuk dengan Allah Subhanahu wa taala. Walihada ya ayuhan nas afshus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Hai manusia, sebarkan salam, sambung tali silaturahim, beri makan kepada orang, bangun malam saat orang tidur, kamu akan masuk surga dengan selamat. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Walihada dalam Al-Quran Allah perintahkan kepada nabinya, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan di waktu malam wahai Rasulullah Muhammad, fatahajjad, jauhkan badan kamu daripada tempat pembaringan kamu. Kita sekarang pada malam terakhir dah, 10 akhir Ramadan, 2/3 daripada Ramadan dah berlalu dah. Jangan sampai baki 10 hari ini yang menjadi momen yang paling berharga bagi kaum muslimin diabaikan juga. Khalas, cukup tidur malam. Jangan banyak-banyak. Kalau ada qiyamul lail diadakan di mana-mana, pergi hadir. Anda sendiri yang untung. Jangan pula komplain apa benda masjid sana bikin. Kenapa tak tidur tu? Faham tu? Ini momen sekarang ini 10 terakhir, bukan momen tidur sekarang. Kena lawan mengantuk ini. Kita ada masa lain untuk kita tidur. Tapi untuk Ramadan 10 terakhir ni bukan momen untuk tidur. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi al-ashr al-awakhir ahya lailah wa ayqadha ahlah wa shadda mi'zarah. Ketatkan kain pelekat, bangun malam, kejutkan keluarganya untuk qiyamul lail. Kita nak ambil bahagian tu. 10 terakhir sudah, jangan sampai terabaikan. Jangan sampai cukup dengan tarawih di awal. La. Kita kena bangun malam tu. Bangun malam bukan untuk sahur saja. Untuk kita munajat, khusus bangun tu untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Jangan bangun semata-mata untuk sahur. Betul lah nak ibadah untuk sahur itu untuk puasa juga. Tapi niatkan untuk bangun malam untuk Allah Subhanahu wa taala. Sahur itu kan kita untuk keperluan kita untuk beribadah, ya, untuk puasa. Tapi bangun untuk bermunajat dengan Allah itu untuk Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, kurangkan handphone apa semua. Yang banyak jadi penyakit ini kan handphone. Chat itu, update status kan. Faham tu? Isi konten. Orang duduk ambil gambar, orang naik kereta ambil gambar, isi konten tu. Tak, kita kena sibuk dengan yang lain sekarang ini. Faham tu? Gunakan sebaik mungkin 10 terakhir. Wabil asharihum yastaghfirun, dan di waktu sahur mereka beristighfar. Ya subhanallah. Sudahlah dia bangun malam, ya kan?
Sudahlah dia orang berbuat ihsan, itu pun beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi istighfar ini ada macam-macam makna. Ada orang beristighfar karena dosa. Ada orang beristighfar karena meninggalkan perbuatan yang makruh. Ada orang beristighfar karena terlalu banyak melakukan yang harus. Ada orang beristighfar karena kurang melakukan yang sunnah. Jadi macam-macam istighfar. Istighfarnya para anbiya tidak sama dengan istighfarnya orang-orang biasa. Para anbiya tidak melakukan dosa. Istighfar mereka untuk apa? Para aulia tidak melakukan dosa, tapi mereka beristighfar. Untuk apa mereka beristighfar? Memohon ampun. Faham tuh? Ada para anbiya beristighfar, itu adalah memohon darjat yang tinggi. Bukan minta ampun karena dosa, karena mereka tak berbuat dosa. Ada orang beristighfar karena banyak melakukan perkara yang harus. Sementara sepatutnya waktu yang digunakan melakukan perkara yang harus, kalau digunakan untuk hal-hal yang bermanfaat ataupun taat, dia dapat pahala. Kalau melakukan yang harus, la pahala wala dosa. Maknanya waktu itu hilang begitu saja. Fahim tuh? Melihat dan dikatakan istighfaruna yahtaju ilal istighfar. Kita punya istighfar perlu kepada istighfar sekali lagi. Untuk memohon ampun terhadap istighfar kita. Fahim tuh? Wabil asharihum yastaghfirun. Wabil hadis nyatakan tidaklah orang itu di waktu sahur beristighfar kepada Allah, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat, sebanyak 27 kali, melainkan Allah akan ampunkan dosanya sebanyak kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat yang ada di atas muka bumi ini. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Dianjurkan dibaca sebelum terbenam matahari dan sebelum terbit fajar. Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Bertuah orang yang mendapati dalam sahifahnya istighfar yang banyak. Baginda bersabda, beristighfarlah kamu karena sesungguhnya aku beristighfar kepada Allah setiap hari 70 kali, dalam riwayat yang lain 100 kali. Hada berkenaan dengan keistimewaan dalam beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan lidah kita sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita termasuk daripada orang-orang yang bertuah karena menerima kitab banyak catatan di dalamnya ibadah istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kita akan teruskan pengajian surat Az-Zariyat pada ayat yang ke-19. Insyaallah pertemuan yang akan datang kita coba khatamkan bila diberi izin oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Ini sudah 20 ayat, 17 ayat. Insyaallah fi khair wa afiyah. Akan berbicara tentang hak pada harta, rezeki dan macam-macam lagi. Kisah Nabi Ibrahim, umat Nabi Lut. Nah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan penghayatan dan pemahaman akan Al-Qur'anul Karim dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ilham dan juga ilmu laduni, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala penawar dengan Al-Qur'an. Amin Allahumma amin. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil